Joto no phuaing kaham. Tini phuaing phuaing Isor chung no jora kaham ma ri ye, keha ni sahka wo pho mungha mungha dosa dondo kroi khe ye Isor muhbimo kaham bai bung no chung kuare lai ye, bini kauthai kthar rao khnalaimaimo khe chini aye mma pha joto no drao ye, bo bini kuare nouhthar wo bo subro chung no Isor reingthum phi mi, poila wo Isor ni thing yo khakchangmo ni kau ma sa ou. Khe chung joto laisa biphaimo juaing soba ongmo dei, sudu soba ya, musical meet, duba sna wo malai sraomo dei hinai, rchahmung wo malai sraomo dei hinai, abo dei ma jora ongphimo ni baoh ye, msamung pho, rchahmung pho, rairaima pho ongthou, kma kma pho chung betha khe khna mi. Ang pho betha khe tongthoh ha. Lai thanngnai October wo chini YBYF soba wo pho no ang pho khroh khe abo ma tong sing phi mi. Brang pho bodei no musical meet poila ma. Aboro brang ni kauma betha kaham ma no, aboro pho ang ma sabi phi ou. Duba sna bai khe Isor no kuaremo ni khomota tongmo, duba sna bai khe Isor no bajumo ni phaing tongmo. Tini yo abo dei no Isor no bajumo ni jila ni kautma, chini kauma bai le solai yamo ni bo le ang sanai ya, are phi pho kau skang ang sa samchumo. Bo lai thanngnai bosi saisi noi kholpheh noima wo AGT hing ou, American Got Talent. Je nainaima juaing rao le nai khna. Ang khe pastor ong tong pho, bodei ma sasa nai phi ou. Miya khe phuh le YouTube nai mi, Tennessee Whiskey Morgan, old country singer rchahmo. Khna mi, khna mi, buai, buai ma khna ha. 10 bar pho thaoh sinai ang khna thoh, khna thoh tho mi. Abo no keha Malaysia ni Cakra Khan hinai bung rchah mi, betha khna tho mi. Reaction khemo abo rao pho ang nai mi. Khe Tennessee Whiskey ni kau le ang sa sinai ya. Khe abo American Got Talent no aini bkha duh khe ma mungha choi sanai, bangma sama tong pho. Aboro keha Madison hinai broi bsa, 11 years old, 11 bosor chouh se bung. Bung le abo American Got Talent no thanng ye audition, mane thanng ye batai sing thanng phung ya bung le. Are hing khe pho, abo batailaimo bung khe thanng ye nai mi, nai ni thanng mi. Hing khe abo batailaimo bung thanng ye nai thanng thing yo, brang khe commercial break hing phi ou, miya pho chini bo Icon batailai phuh wo. Keha batailai khe sa leing somo entertainment khemo. Abo dei ma somoi no khe brang khe commercial break hing phi ou. Commercial break ni somoi yo khe je khatungnai no keha spor chamchunai tong hing ye reingkhouh phi ou. Hing khe bura rao pho rchah ou, skang skang ni singer kcham rao pho rchah ou. Hing khe last wo khe abo Madison, ang rchahnai bung bo yaksong sa. Khe yaksong sa khe bung no rchah ri ha, mkor rchah nai ga di. Are khe bung tangha chouh se rchah ou bung. Amazing Grace, how sweet the sound, hingmo. Uaingsouhmo Kchusoyang maya ma hingmo gan no bung rchahmo, mungha music pho kroi bini le. Abo se being joto khna thaoh pai thanng mi. Bini rchahmungma, bini style, being bkha rom thanngmo ni baoh ye. Ba khe bung no le stage wo se rchah ri di, stage wo se rchah ri di hing ye audience nainai rao bai hing mi. Hing khe brang ni judge ni bsing yo houhgra thaoh tong ou. Bung khe stoing thanngmo pheraomo khroh abo rchahmo khna mi. Betha khna thaoh tha bo. Are khe bung no stage wo reing sa ye rchah ri ha. Rchah ri yo khe tangnoi chouh se rchah ri ou. Asuh bai se bung no golden buzzer, golden buzzer ri di hing yag mi. Golden buzzer hingmo le direct semi final wo kari mi se ha. Asuh khe bini rchahmung no khnathaoh mi de. Are khe bung no golden buzzer ri ha. Khe Golden Buzari khe bung no kau sung ha. Nung brekhe brekhe gan, bodei khe rcha rung mi, kmang mi, nini loge yo sbo phai, hing khe aini apa phai ou hing khe. Bini mpha no pho reingkhouh ha. Are khe bung no kau sungmo mungha le, nung bo batailaimo wo ek lombor mai khe, 1000 million nung mai khe, bo rang bai tma khe nai, hing ye bung no sung ou. Khe bung khe sa ha, apa, bo siskuh, cancer biaram mai ye tongmo. Abo bung no nairi ma bai. Akhe tre tre khauchimo mai ye tongnai rao joto no nangkhruh ni bo panda se smai nai hing ye bung khe sa ha. Abo ong khe bini mpha no pho sari ha. Bini mpha no sari, bini mpha sa mi bodei khe, bo aini bsayouh le ang hospital wo cancer biaram mai ye imang kha ye ang rang soima tong phuh bai, ang no operation khe ye aini abo cancer biaram khemo khasi ye tong phuh wo, ang samo are se khe tong phuh wo, bo aini bsayouh se phai phai ye, bo rchamung no ang no rcha ri phai mi. Bodei khe bung ang no rcha khnai ri phaimo se se ang pho phaing mai ye, aini samo rao pho si ong ye, tini yo ro nang buskang bahcha tong phai mi, ang cancer biaram maimo bo siskuh ka ye testimony sa. Tini yo takhu rao ang samchumo le bo se. Chung juaing khorang kaham kaham, bsa ni kmai kmai, nini talent, aini talent, Isor ni chumari tormai nai ni baoh panda wo bai. Chini nouh brouh wo, kosto kolongko mai ye tongnai rao, bengte biaram mai ye tongnai rao ni baoh panda wo ham panda, akhe khakhommo, khakchangmo mai mai ou takhu mkhu rao. Abo broi bsa pho bini mpha cancer biaram mai ye tongmo. Thanng thanng ye rchai khnarimo de se, bung pho no rcha rung thanng ha. Akhe bini mpha pho no asirbad mai ha. Tini takhu mkhu rao ang samchumo le bo se. Chung juaing rao chini talent gbangma chung no ri ou. Abo chini talent no Isor ni mmung tongnai ni baoh panda wo chung yaphaih ye tang khe, yaphaih thai zaga chung yaphaih khe, abo no chung tuikhlai khe, sbo asirbad mai nai. Chung bo asirbad mai nai, Isor ni bu brom mai nai. Betha tongthao nai abo. Ang nainai abo se khabang muhtoi klái mani se ha. Bini mpha pho muhtoi klái sa mi. Takhu mkhu rao, chini bsa rao, chini mtoi rao, chini bo asirbad ongphai phai. Are mo tini pho ang Isor ni kau sa ni hingmo le, je nung kaimo ruh se ma tang nai, nouhkhong wo, je nung kaimo ruh se ma tang nai, sasa wo, hingmo no se chung bandu khe khna ni choung nai. Abo no Isor ni kau wo chung bukti bukti zaga wo nuh, chung sa nailai nai. Kautma kaham, chini mai le. Bible mta ang pore ma le. Kautma kaham Mathai bsong song 15. Mtang khe tang 15ma. O, Mathai kautma kaham Mathai bsong song 15 mtang tang 20. Tang 20 ching yo, tang 20 bai tang 21 ma nang pore nai. Arphuh raja le brao no sakhlai nai, kauphoino ang nrao no sa ha, aini takhu ksuther khe tongnai rao ni keha suh no nrao abo dei nangkhruh kheno ang no pho nangkhruh mi se ong ha. Are khe bung bini yaksi bai tongnai rao no hing ha, hing nai, are nrao kosla soinai rao, nrao ni knoih ye thanng di. Soitan bai bini brouh rao ni panda wo zai khemo zaga wo se nrao le ma thanngkhlai nai. Tang 25 ma khe. Arphuh le bung sa nai, kauphoino ang nrao no sa ha, borom chini ksuther ni keha suh no nai ya khe ang no no nai mi ong ya. Akhe chini kauma pho no chung pore phi nai. Galati bsung sung 6 mani mtang tangchaima. Tma hing khe, je brouh bini bahaing mthui ni zaga wo kái nai, aboro ni no bung thoinaima bthai tuisa nai. Himba Phola ni zaga wo kái nai le, aboro ni no jonom thangmo bthai no ra ye tuisa nai. Isor ni kauthai kthar chung pore khnalaimo, chini joto ni sahka wo srabo ri ni thou. Nang phuh wo mic rao thik ming khe, tai phuh wo chini gan chatma keha tong ou. Ang khe chini tuithenai no sai mi, abo chini maphui, bung jang sao tong khe hamnai, bung nang bo ang bung no kabang nai. Taoh Isor ni thing uaingsouhma sailai na. Hallelujah, uaingsouh nai Probhu. Tini kaukti phuaing. Taklai saisunai kholpheh thamma ni Roibar, uainoima. Probhu nung chung no tuiso mi nini thing khakchangmo ni kauma sa ou. Tini yo Probhu bodei no nung chung no tuiso mo dei tini phuaing nung no kuare ni hing ye bo asuh brouh. Probhu bo nini kuare nokthar wo tuibi na, tuibimo dei no. Taoh Probhu nini thing ni kautma kaham no khna ni hing ye Probhu chung achouh khongtrung ponglai tong ja ou Probhu. Tini nung se nini khorang no khnari phai di. Bo nini sleingha brouh chuya ha. Nini mkoih yo Probhu mungha dao dao pho kamo kroiha no nung se o sro wo la ye. Tini nini bsa rao ni baoh panda wo nangmo bthai no nung bai khe uaingsouh ye sakhouh khe ri phai ou jani. Chung no tuikhouhnai Jisu nung bai khe ang sai ou. Amen. Taoh le mic rao bo hamphi ya ba. Tei bo samo dei aini bai gini mano Maphuiti. Bung no ang taoh wo kabau nai, bung rao phai ye Isor no bajumo no chámung. Chá phai mai khe ham nai. Taoh wo Isor no bajumo ni rchamung chung khnalaimo, chini joto saka Isor asirbad ri thou. American Got Talent ni torsa saklau phi gana. Brao ni judge rao comment khemo brekhe khe. Iya wo chini comment pho no kaham kaham no. Brao bethe khe rcham krung no brao comment khemo se. You will be a women's step, kla rao no khe. You will be a man's step, hing sa phi ou. Nung le kla rao ni baoh ye taukhui, ba nung le broi rao ni baoh ye taukhui. Buskang nai ha. Abo ni ortho khe, brang rcha rungmo ni baoh ye, kma kma brang ni talent kaham khe brao phnuhmaimo ni baoh ye. Je keha baoh panda no taukhui ong tongmai ou. Ongmai ou. Tini yo abo dei chung juaing rao, chini chung hamyama ni jila taukhui ongmai ou. Kaham ni jila pho chung taukhui ongmai ou, hamya ni jila pho chung taukhui ongmai ou. Abo ye, hamya jila ni baoh panda ang taukhui ongnaima ang nije hamyamo ang khui chao tongmai, chaonaiha ong tongmai ou. Abo ye bo purthimbi yo chung thang tong sung ha, purthimbi bo unnoti ong ruh ong ruh. Purthimbi ni kalam kasi ongma se bethe khe domi. Domo ni baoh ye purthimbi ni brouh rao arao pho toi krai yo baihsamo dei, baihsapai tong si brouh rao. Mangmo ye bukti zaga wo baihsa hing khe khabaimo, khatungmo, mai chumo wo. Abo no mai ni, abo no sasaoh thing yo mai ni hing ye chung saohthai thing yo se. Sasaoh ni gboima, sasaoh ni thih tongmo ma, sasaoh ni uanma zaga pho chung tongmai ya khe lore lore thang ou. Brouhha le bethe khe hamha. Bo brouh le bethe khe thih hing ye asamo brouh pho se lore yo thang ou. Kma mi abo udonti ni nouhbar bai siyagmo abo nouhbar no phaingpai soi. Taoh purthimbi ni unnoti ni jila sa thanng mi khe le, tini sa sabo sapai mani ya. Nrao pho pah si de mo se. Purthimbi yo chung uaingsouh nai khe technology ni jila pho chung uaingsouh nai khe. Taoh ang broi la ya pho kau kroi, kla la ya pho kau kroi. Ma mi khe aini mkloi lai ang test tube wo ang bsa achai ri lamai ou. Akhe ang broi la ya pho, ang kla la ya pho, robot, je brouh bai baha, je nung brouh bai brekhe tonglai mchu tonglai maimo jat brouh robot banao ha. Chini India pho se ada le painai tong ha. Abo dei khe se brouh bai opposite sex hing yamo, broi bai chla pho, taoh khe purbe ni abo dei khe kaham ni jila wo hamya lai lalaimo ni jila wo thanngthai si ya. Asuh khe bo purthimbi ni nouhbar simo se bo chini thing yo pho souhphai ya hingmai ya chung, souhphai nai. America wo kma ong, ro wo, amo no chung ACS ang pro pastor taltham training khe pho chini principal Reverend Doctor K. Lalthanzama, bung khe international speaker wo bung no pho keha la se mo. Bini loge loge chung sasa ma ruhphreh phi ou. Khe globalization ni kautma juju ma salai phi ou bung. Globalization, global, global mo le purthimbi, globe mo le purthimbi hing se. Globalization mo le ang khe Kaubru bai tuikhlai mi nouhkhla kho thanng ha. Global mo le bo kting, globe mo le kting. Purthimbi manang, bo le je thing zaga wo pho nouhkhla kho thanng ha se ong thanng ha chung. America bai phongthou, England bai phongthou. Aro je tma chole tong, kmang tong, boro pho pah. Taoh khe abo globalization se taoh khe abo ni movement, abo se purthimbi yo chole tong. Abo dei khe juaing rao le sinai bang menspai ya pho. Asuh khe purthimbi unnoti ong thanngmo bai khe brouh ni tongmung, brouh ni dignity, brouh ni jater chini thing yo, abo kaham hamya sinaima joto ni thing yo tong ou. Arphuh abo no chung thir khe tingmai ya khe naima purthimbi ni unnoti, purthimbi ni manoi se nouhbar to dei khe sihphai mi. Abo sihphaimo chung drao ye tongmai nai bo panda wo Isor no chung thik khe khathoi ye khe chung juaing rao chini buskang chung tar hing sa namo wo chini khe hamyama tre ksoing khe ma gbangma chung no naisao tong ou. Amo Bible wo chung nai nai khe, Nohon ni kautma no chung nai khe joto si ou, Nohon ni khubo no ang sa ya. Abo Nohon ni thangmung wo chung snunglama mungha le, asuh khe Nohon ni somoi yo purthimbi ni brouh rao, arphuh ni somoi ni brouh rao, tongthao, cháthao, je bagra ni thing yo bahaing thing ni nangmo, pa brao bo dei khe tong ye chálai ou. Arphuh ni somoi yo Isor ni khorang khnanai le Nohon chouh. Isor ni khorang le kma, Nohon rong tai di, purthimbi le tui lom nai. Purthimbi no ang tui lom ri nai. Khe Nohon le abo kau no khnamo ni baoh ye, bung le sal porti rong tai tong ha, somoi yo pho, somoi yo pho, sal tungbla wo pho, masing yo pho. Hing khe bini khe bung no kau mchrao nai ou, being khe bo tongthao cháthao khe tong ha. Khe tui lom phai ha, tui lom phai khe kma pha na. Nohon bai bini nouh brouh, brao khe drao ha, tre khe bo pah tui lom ye thoi thanng. Brao je kaimo ruh brao mai. Khe, tre chung naiphi khe, Aokchai Elio. ni kautma chung bangkuh le si ou, arphuh abo no kremen kremen khe ang khobor sa ya. Aokchai Eliyo le Isor no moi tongnaiha se. Arphuh bini bung Isor ni mkoih yo jemo asuh bung tangkhrouh bsa mthe no bung kaham khe phrung ya de ang samai ya. Bini bsa rao se abo mui bthai phainai rao, mui bthai phaimo mui no brao chá ou, akhe abo mui bthaimo zaga no brao abu khe ou, akhe mui bthaimo puja yaphaih ni hing phainai broi rao no rom pal thusa ou. Eliyo ni bsa rao. Abo ong khe ba, Isor ni ging kláiphai ha brang sahka wo, duari deing yo saphai ha. Eliyo, khna di. Nini nouh brao ba nini brem bo le keha daoh daoh pho bura kha ye drao naima tongnai ya. Nini nouh krung wo le juaing baja akha ni mata ong khe thoi thoi thanng nai hing ye batismo. Asuh khe krima sa ong Isor no cheh yamo. Brao ni nouhkhong wo Isor lasing ya khe Isor kroima ni brao khatungmo dei khe cholemo ni baoh ye. Akhe tre zaga chung naiphi khe nuh ou Zakaria, smai ktam somoi yo. Zakaria bai Elizabeth, Isor ni kau dei khe tongnai rao, Isor no khathoinai rao, Isor ni kau lanai rao, brao khe bsa mai ya, banchi banchouh. Arpho brao Isor no thih khe khathoi mi, brao ni thing yo kchar wo Isor bai khe asirbad ri ha. Abo khe baptisma rinaiha Johon. Khe Johon no Jisu Khristo comment brekhe khe, broi rao houhsa ye bamo ni bsing yo le Johon se ktor thaoh. Broi rao houhsa ye bamo ni bsing yo ktor thaoh le sbo khe Johon hing ye Jisu Khristo comment ri ou. Khe abo khe Bible wo chung nuhmung phi ha. Khe tre krungha nrao pho no nuh khna da le. Purthimbi yo America ni keha kautma sanai nouhkhong ni kautma. Keha khebu Jonathan Edwards. Tre keha khebu, tre keha ni mmung khebu Max Jukes, Jukes hing sa ou. Brao keha bo Jonathan Edwards khebu Isor no krinai. Nang khna no souh pho network mai thing yo nai nai di, Google wo search khe di, Jonathan Edwards versus Max Jukes hingmo nai di, aro nang nuh nai. Jonathan Edward khe Isor no krinai nouhkhong. Max Jukes khebu, bo khe purthimbi ni haoli chaoli yo mkha ri naima. Brao ni nouhkhong, abo Jonathan Edward ni pa bini thing yo ksung 769 jora wo porikha la nai. Aro bini brem Christian ni Isor no khathoinai ni nouhkhong ni brem khe bodei khe brao ni record wo nuh mi. 300 jona khebu Isor ni kautma sakhouhnai rao, 65 khebu college ni professor, akhe 13 jona khebu university ni president. Taoh chung khe vice chancellor hingmo dei ma rao nai na. Akhe 60 jona khebu lekha boi kaham kaham soinai ni authors, lekha boi soinai rao ha. Akhe khrouhtham khebu US ni, United States ni congressman, congressman hing khe MP, chini Indian kau bai khe MP ong nai, MP khrouhtham tong ou. Akhe America ni vice president. Akhe brao khauha pho America ni rang no khoti khe ya brao. Akhe tre keha nouhkhong Max Jukes rao nouhkhong khebu, bung khebu Christian ni tuimungma no bung khe ha ya, Christian no ha ya bung khe. Abo din ma broi no no bung pho la ha. Akhe brao nouhkhong kha bsa mtoi mai ha, brao khebu khrouh saisa kholpheh douh, brao ni brem wo, brao ni brem no ruhthoh no kma kma ja ongphi tong. Brao ni saisa kholpheh douh ni bsing yo khrouh 300 khe bo died prematurely hing ou. Abo khe aphih koloi yo thoinaima. Abo brang ni brang chini le aphih koloi yo thoinaima se 300 jona. Akhe khrouh 100 khebu 100 were sent to the penitentiary for an average of 13 years each. Abo khe khrouh 100 khebu brouh souh ya, brouh kasouh ya, purang souh ya, abo boro tongmo zaga wo ma hoihmo, ma toimo. Akhe 190, khrouh 190 khebu kospi. 190 were public prostitute hing sa ou. Akhe khrouh 100 khebu arak nungrao, arak ni addict wo kláinai rao. Akhe brang ni America ni sorkar wo brang ni rang khor kong thanngmo se nosto khemo. The family cost the state hing ou. Mane brang ni America sorkar no brao khoti khemo rao ha. Abo khe 12 million dollar. Asuh kau. They made no helpful contribution to the society. Moha da pho society ni baoh panda wo nangkhruhmaimo brang thing kroi. Asuh khe se bo ha wo chung thang tong sung ha wo pho, Isor no thik khe khathoi naima bai, khathoi ya khe naima ni brem le ar khe se paikhlai thanng. Bo le ang bano samphong ya, boi bthaima no phnuhmo se. Bible wo pho chung nai khe, taibo chung samo, khnamo, Zakaria ni nouhkhong, sorry, Eli ni nouhkhong tma ong thanng, bini kautma no nang khathoi khe pore nai di. Bini nouhkhong wo brao abo dei khe Isor ni bkhaoh bai khe brao samung hamya tangmo ni bo ye. Brao ni nouhkhong le juai baja ong khe thoinai se. Asuh khe se chung je butloi kaimo ruh, bo ha wo chung tongnang pho nchi se bthai ma tangnang nai. Samung kaham tangmo pho bo ha wo chung thang tong song no ma tangnang nai, ong mi. Abo pa souhphung le ong ya. Are bo ye tini yo nung bukti dinma butloi kainai nini thing thing tong si ou. Amo chini nouhkhong no bo chung uaingsouh nai na. Chini nouhkhong ang kma ja no kai tong chung mma-mpha rao. Brekhe mano ang kai, abo din mani butloi se ang ma ra nai, bthai se ma ra nai. Chini society no bethe nosto khe naima social evil ni bsing yo keha arao. Purbe phuh Akbar ni somoi yo, Akbar le nang sinai, Mosoma raja. Akbar ni saoh wo brang ni society no pho bethe khe bo arao nosto khe mklái ou. Akbar khe brang ni keha bo achouhrem bung no swunng ou, Ei, Birbal, bo arao hamyamo no sai khnari ga di. Bo bai se chini society no nosto khe pai nai ha. Hing ye Birbal no khe sa mi Akbar raja bai. Hing khe Birbal khe sa ha, Arao nungnai rao le khnai phuh ya. Akhe arao nungnai rao no le soi wai ya. Arao nungnai rao no le beng lup khe ya hing sa ha le Birbal khe. Hai, nung ma arao hamyamo se sa di phi yo. Arao nungnai rao le khnai phuh ya. Arao nungnai rao le soi wai ya. Arao nungnai rao no le beng pho dagai khe ya hing se, mami nuba khe kam khe saphi nang mi hing ye. Akbar bai khe, nung abo ni mens pai khnari ga di hing ye Birbal no sa nai. Khe Birbal khe bo dei khe mens pai kha. Maharaj, arao nungnai rao khnai phuh ya hingmo le kma. Arao nungnai rao le khnai phuhmo porjonto brao ni ayu lau ya, arao nungmo ba brao phuh thoi mi. Amo se arao nungnai rao le khnai phuh slái ya. Hing ye bung mens pai khnari ga. Khe arao nungnai rao le soi wai ya hingmo le, arao nungnai rao le soi wai ya hingmo le bo se. Arao nungnai rao khe, brao arao nungmo ni bo ye, brao ni bsaoh ni immune system kom ong thanngmo ni bo ye, brao le latha sung ye ma hing ou. Abo ye latha tui brang hingmo ni bo ye soi rao khe latha no khe bo ye soi wai rao hing se, himba spai kha khe. Are khe, aro rao no le begluk khe ya. Abo le kma khe. Aro nungnai rao le bikhra. Aro nungmo brang bethe rang khorso khemo ni bo ye. Brang le rang kho poicha sa, se mo mai pho tuisa tingmai ya hing ye being simo ni bo ye. Dagai rao pho brang no luk khe ya se. Hing ye bung being spai sa khe. Tao ajkal yo chung uaingsouh nai khe, chung juai rao ni bsing yo pho, houhgra rao ni bsing yo pho pura ang krung krung chini Bru para thanng khe, o skang phuh le, burchouh thoi ruru khe ma se, lama ktor ma se, bosang chaoh ya khe hing sa tong. Ba, pre, kom phi ya le, mai yo. Asuh khe bura thoi ruru khe tongnai rao, burchouh thoi ruru khe tongnai rao no porjonto, bo aro bai khe chung no nosto khe ou. Juai rao no bamsa jora nosto khe ha. Drugs bai bamsa jora chung no nosto khe ha. Aini khnai phui mi tongju, aini burchouh, aini khnai msom ma phu. Aini khnai phui haba kau pre. Khnai phuimo jora ang le drao haba, hima sa phi ou. Tini aro nungnai rao le khnai phuimo jora drao ya. Aro nungnai rao le, no le soi wai ya. Aro nungnai rao le. Tini yo, tini jora wo, gristi hing ye sama khnai kho. Apa ni mpha bai, achu bai khe apa no kchaih khe no minsa apa ju. Purthimbi yo thang tong song ha. Phe haingmo arao phongthou, sibdi phongthou, tre te pho, bebsa ta khe nang khaoh di hing ye sa nang. Abo dei mai bebsa khe nai ma le je sang pho chakhouh mai ya. Sa lu lu khe chamdong phi nang pho, rangkhou poicha mai ya building tang phi nang mai pho, aboro tongnai brouh se brouh chanaima kroi nai. Aizawl wo thanng khe nang nuh nai, aro phainaima se building tin tala, char tala tangmai ou. Chakma no pho nang nai khe nuh nai, aro phamo bai building tangmai ou. Thik no. Arphuh abo aro phai ye chánai rao, brouh chuhmo, brouh kaham, brouh nalpal khe ma baihkhouh mai ya. Nang khathoi khe research khe nai di. Tini ang sanimo le bo se, chini nouhkhong wo je nung kaimo no se, nouhkhong, je nung kaimo no se, bthai nung ma ranai ong mi. Aini nouhkhong wo aini bsa mtui no ang phrungmo hamya ong khe, abo aini bsa mtui se ang no bthai le ang no se ri nai. Ang se ma chá nai. Khe tre keha bai se gana longlai thanngnai bo. Je nung kaimo ro se bthai ma tangnai sasaoh wo. Bono chung nai nai khe books pho ni akol wo Dayud. Dayud ni akol wo chung srai prai khe nuh ou. Dayud bini juaing baja bung akha ni khe bini phaing saohdroi ong phuh wo. Bung le Isor bai khe oingpaimo, Isor bai khe saikhouhmo raja no. Jihudi rao ni raja. Jihudi rao ni ha tuinai bo panda wo Isor saikhouhmo no. Are phi pho bung bini sihkhla juaing souhdroi yo, bini nouh samo tongnai Uria ni bihih toi ku tongmo no nuh ye khabai ye bung bai pal tongmai ha. Akhe abo no bol ni hing ye, abo samung hamya tangmo no bol ni hing ye, bini bsai Uria no Jordan wo buskang wo kláiri ye mthoima bung khe ye mthoi ha. Hing khe bung abo Uria ni bihih no ma la ha. Abo ni effect le tma tha. Kehama wo khe, abo Uria ni bihih bai bung poila bsa kramaimo bsa apheih atkasa lum tha. Lum tha khe Isor thing bung tre sa ha, Probhu, sa uaingsouh ye bo bung bini beingtai berang hamri gra di, hing ye bung uaingsouhma sa mi, arphuh Isor khoma khe ye mthoi ha. Dayud bsa thoi tha, keha. Khe, abo dei khe ongpai khe, Dayud ni thing yo Ditio ma effect ma souhphai phi ya la hing khe, bini bsa rao ni bsing yo Absalom ni bahanao, Timar de kamo. Abo bung no se bini mphaiyong, Amnon hing ye nai ha, Amnon de phi ha, abo bung se rompal thiphi gra, Dayud ni nouhkhong se abo gotho. Hing khe abo, Tamari ni mta Absalom khe abo no gingsa phi ye abo bini mphaiyong no Amnon no mthoih ha. Khe abo bini nouhkhong wo se mthoihlaimo bai, aro se samung hamya, boitala boitali ni samung se bini nouhkhong wo kplung kha, Dayud ni nouhkhong wo. Akhe abo mangthaoh ya khou. Dayud ni thing yo tre khaukchimo souhphai ou, bung bura khe ong ye thanng phuh wo, bini bsala ni bsing yo Adonija, bung pho no raja ong ni mchu mi. Akhe bung le khaihse se ma tong ou Dayud se, ulta. Akhe bung bodei khe saong khe koilanglang khe thu ye tong phuh wo, tre se bung no ampa phai tong khou, bini bsa rao ni sing se. He asuh khe se bini jibon no, bini thangsungha wo, lengma kouh nang ya khe, santi mai nang ya ma bai se, bung bini akol, bini butloi kaimo hamyamo ni baoh ye, bini bihih no bung se lamo ni baoh ye, bini bihih no bung rompal thumo ni baoh ye, abo ni bthai bini bung ma ra ha. Krima sa se takhu. Tre chung nai khe chung nuh ou, Jakob, Jakob pho, Jakob khe poila khe brao takhu nai kau Isak ni bsala Jakob bai Esau tong. Jihudi ni niyom khe bsa houhgra se mpha ni asirbad nai ma. Joto nouhkhong bagra ma se, ma khe bsa houhgra se. Abo se bini mma khe bsala chrai kuh no Jakob no betha hing yag mi. Bini mpha bo mkoih kanang ni bura ong thanng phuh khe Esau no sa ha, O angsala, ang thoi ya khosni. Nung no ang srabo rimai na dei, ang mui thaoh thaohmo dei khe nung sung ye mui kau ye ang no jugai ri phai di. Abo ong khe ang nini bkhrouh yak bau ye ang nung no srabo rimai na dei. Hing ye bsala no samo khe bini bihih Elizabeth khnaruh ye. Elizabeth khe bo bini, Elizabeth ya, Rebecca se, Rebecca, English bai khe. Abo Rebecca khe abo no khnaruh ye bini bsala Jakob no kaukti ri ha. Bsala, mpha le bodei bodei sa tong ou, abo mta blung wo mui thanng ye kau tong sning, nung se mta ni bislái yo, mta ni asirbad nung mai nai bo panda wo, nung se bini thing yo thanng ye srabo yachaoh la di. Hing khe Jakob khe sa mi, Amung, ata le bini le saohkhmo nang mi, bung tang nai mi khe, kaham khe bung le si lamai nai se. Bung sikhouh mi khe ang no batismai nai se. Are mi bo le gothe nai ya. Hing ye mma no sama se ma khe pate, jebo point tai di. Point tai ye khna khe moi sung ye. Point bukthmo point kono khe bini bo gorna wo thepha ha, bo bini yakto wo thepha ha. Mami mta ni saohmung le khe phnuh nai nang mi. Mi ye naiphi pho. Abo dei khe phil ye bung mta ni saohkhlai yo bung srabo, mpha ni srabo la thanng. La thanng khe mta sikhouh khe bung khaihma thanng Jakob. Khaihma thanng khe bung bini mma, bini mma ni mphaiyong Laban, bini mma no klái ou. A bini thing thanng tong ha. Khe thanng tong khe aro no bera rao mruh ha. Kma khe bung khe tong ha. Aboro khe Jakob no phile ha. Jakob khe Rakhili hing ye nai no betha khe ham yag mi. Hing khe bung no lanai khe bosi sning chamari ka nang tong ha. Khe bosi sning chamari ka ha bung. Kosto mosto khe no. Bo se bung abo dei khe phurti khe tini le ang khasouh thanngmo, ang mai nai ya hing ye bung nungcha ong ye pheihsouh tong phuh khe. Abo bini mkra Laban khe Lea ye mbi no thepha ri ha. Phile ha bung. Bung pho mpha no phil mi, bung no phil yag gra ha ro. Mkra bai. Akhe, bai sadu khe sanaiha, bung bura khe ong ye thanng phuh wo, Jakob ni bsa takhu 12 jona ka ou. Aboro wo chrai thaoh ni sahka Benjamin hing ye nai. Bung no khe mta song bethe khe khamre ong mi. Abo ni baoh ye, brao khe, mpha khe naikhlai nai sa, bung phi ong khe ba. Ade khe mta song khe khamre ong mi, bung no khe naima ya mta song, ba khe bung no khachu khai ha, kho khuising ye, Joseph no se. Joseph no abo dei khe khachu khai khuising ye phalai ha. Hing khe mpha thing yo brang thanng ye kauphi sa ha. Abo brao bera no thaih ye, abo bini pusaoh no, abo bera mthoi msi ye, nai di, apa, bsala le blong ni muima khetri bai se suih ye bung no la khe nosto khe ha ye, thanng ye bung no kauphi sa, bung no phil ye, jang le phal ye. He, abo dei khe bo purthimbi yo chung thang tong sung ha wo, je nung kaimo ruh se nung no pherao ye kungphu suh nai. Je nung kaimo ruh se nung pherao ye ma tang nai, ong mi. Ama takhu mkhu rao, chung uaingsouhlai na, chung suhlai na. Taoh ang tongthaoma khe, kouh wa rao pho nung naimo kouh wa ma pho effect kroi. Taoh wo broi chla ni tongmo ang taoh ang khaih tong pho, kouh aini themo effect pho kroi hing ye nung hing tong khna. Abo ni effect le khaih thanng ya. Miya wo je chung salaimo dei. Principles, never changing principle samo. Slái mi abo ni principle le. Je nung kaimo le, je khe pho abo mthai ma tangnai, ma tangnai se. Law of gravitation le America wo pho, England wo pho, Australia wo pho, same ongmo dei. Bo principle pho, nung nouhkhong chámo ni baoh de ong ha, nung kla broi hammo ni baoh de ong ha, lekha pora maimo ni baoh de ong ha, mungha juda kroi. Abo ongnai ongnai se. Abo ye, tini yo chung uaingsouhma ni baoh panda ang kha tongmo le, Bible wo pho chung nai khe, bo ha wo thang tong sung ha je brang kaimo mthai ma tangnaimo chung nuh ou. Pha kaham jila wo kai khebu, kaham jila no brang ma tang ou. Hamyama jila wo kai khebu, hamyama jila no brang ma tangmo ni kautma chung nuh ha, chung snungthaima, chung no khuinang mi. Abo ye, boro wo, taibo chung Mathai bsung sung 25, mtang 12. Arphuh raja le brao no sakhlai nai, Kaugboino ang nrao no sa ha, aini takhu suther tongnai rao ni keha suh no nrao abo dei nangkhruh kheno ang no pho nangkhruh mi se ong ha. Purthimbi pai khe bichar tong ou. Paithaohmo ni bichar wo le poing bai bera no sai dei sai nai, abo ni sahka pore khe chung. Arphuh wo bini yakgra tongnai rao no khe, Kaugboino ang nrao no sa ha, aini takhu ksuther tongnai rao ni keha suh no nrao bo dei nangkhruh kheno ang no pho no nangkhruh mi se ong ha. Bo purthimbi yo nung i Khristo ni baoh ye nini nung khatungmo, nung mchumo, nung maya ong thanngmo, Khristo ni baoh ye nung kmam ye ma tongmo, Khristo ni baoh ye nung kosto khe, nung jrom soi ye, nung khalau ye, nung sa, nung maimo jora tangmo, abo se khnang phuh wo, purthimbi paithaoh phuh bichar sal wo le nangthaohmo nai. Taoh wo nung kla kahammo, taoh wo nung lekha pore maimo, taoh wo nung gristi ongmo, abo le aro no mungha chuhsi ya. Chuhmo le tma? Nung sa Jisu bai nung krunglai. Abo se chuhthaohmo le. Akhe yaksi jila wo achouhnai rao no khebu bodei khe hing ou, Are khe kosla soinai rao, ro ni krung ye thanng di, Soitan bai bini brouh rao ni banda wo se, zai khemo zaga wo se nrao le ma thanngkhlai nai. Bo purthimbi yo taoh wo je nung tongthaoma khe tong ye, Isor no pho nung cheh ya khe, Isor no pho gona khe ya khe, nung suaing krao kaham khe tong, je nung samung kaham tang tongmai phuh wo, nung tang ya ongmo ni bthai le knang thaoh paithaohmo ni bichar wo se. Arphuh se si nai. Taoh wo le baha kheno samung hamya tangnai bai samung kaham tangnai taoh le chung ba la no. Arpho bthai le juda la nai takhu rao. Nung taoh wo khau ye tongmo, nung taoh wo nung hoih ye tang tongmo bthai pho, khnang pho se bthai le nuh nai. Dayud bung pho bini saoh wo bung, bini bihih no bung sehlamo ni baoh ye, bini nouhkhong wo se bung thang tong sung ha, bini bihih no porjonto se tre bini tla bai rompal thuhmo Bible pore khe nang nai. Asuh sei, je nung kaimo le, je nung kaimo bthai ruh se nung mai nai. Ang boro no ang uaingsouh khe, bethe khe krima sa khe ang ma tong. Taoh wo ang khau khau ye ang hoi hoi ye, hamya no ang tang ye bol tingnai pho, bol mai ya ma somoi, bthai thai tongmo somoi le, souhphai nai, souhphai nai. Are mi takhu mkhu rao, Dayud dei khe, Probhu, nini buskang wo sona kho. Nini buskang wo sona ang kroha hing ye, bkha hing ye, kose ye, tini chung phai khe, Isor chung no lamchak la song nai. Abo ye taoh wo chung buktui no khatung. Bahai mthoi ni samung nung kai khebu, thehma mthoi no mai nai. Phola ni bkhaoh nung kai khebu, phola ni bkhaoh thangmo no nung mai nai. Abo le bo purthimbi yo thang tong chung se mai nai. Ong tong khe, nung tma khe nai, ang tma khe nai. Bo purthimbi yo sra tong chung, tongnang sungha wo. Are mi, ang tini yo join joto, aini join pal, akhe ni saohboha aini mma-mpha ni soman tongnai joto, akhe aini slái chrai khnai tongnai joto no ang kchaih chumo nai. Bo se. Tini yo nung nini rungmo simo bai, nini groing tongmo bai, nini hamthaohmo bai, nung Chubagra no brom rimai ou. Nung Chubagra no moimai ou. Chubagra ni samung nung tangmai ou. Abo ni somoi yo nung hamya ma tang khe, hamyama ni bthai no mai nai. Kaham tang khebu kaham ni bthai no chung mai nai. Himba ye tini phuaing yo tre ang bo keha brouh samo the the ni samchumo le mma-mpha rao no kchaihmo. Nung smai no gbang ta tang di. Akhe khe, akhe khe nai, akhe souh khe, akhe khe nai hing ye nung smai no gbang ta tang di hing ou. Kenaima khebu nini je maisingmo ro nung thang ye tong di. Abo khe live within your income. Nini je income ruh wo nung thang ye tong di. Akhe keha ni sahka pho nung hamya ta sa di. Akhe being ni thing yo youh ya ming khe manoi slau ta la di. Hing ou. Akhe nung being no kau sa khe bini mkoih yo naisuh ye kau sa di. Akhe nung nini, nung chálao mai nai, nung palao mai nai yang khe bihih daiphroi ta la di, hing ye ma tongphi ou. Akhe nung no being bai hamya sa phuh wo, nung being no hamyamo bai ta pherao di. Are khe nung bura ong phuh wo nung kaham ma khe tongmai nai ni baoh panda wo, taoh wo nung juaing tong sning, abo no nung tuisa la ri. Taoh wo ang juaing tong sning ang tuisa la rimo se khnang phuh wo ang bura ong thanng phuh wo, ang ochol ong thanng phuh wo, ang no khakchang rinaima, ang no khaham rinaima ong nai. Miya wo je chung samo dei principle keba, je nung kaimo abo le nung bthai ma ra nai. Kenaima khebu Abo nung kái hingmo butloi le brekhe tola nung si ya, ang pho si ya. Kethamma khebu abo je káisoing hingmo butloi, abo bung le tola wo sanai somoi lanai. Kebroima khebu je nung kma kái, nung kingkui ya khe khe kingkui ya no nung mai nai. Kebama khebu je nung káimo bang khebu bang no nung ma tang nai, káimo bang ya khebu sa no mai nai. Abo principle le thir se. Abo ye boro chung no samo pho, Bible wo chung no sa ha. Bible wo chung no phnuhmo, je brao káimo ruh bo ha wo thang tong song brao bthai ma tang nang mi. Abo ye takhu mkhu rao, chung juai, houhgra, zagra joto, je chung káimo ruh se bthai ma tang nai ongmo ni baoh ye. Phai di, tini yo chung tma kái tong, brekhe ma je butloi chung kái tong, chung bthai kaham khatung ming khe, butloi kaham tini yo chung kái nai. Abo ye chung joto uaisuh ye nainai bo panda wo. Tini phai bo suh jora no chung samaimo sing khe chini jora o 2ta sampha thanng ha. Khnang hor wo chung tre khnaphlau phi nai. Bo ye bo the the ni Isor ni kautma chung khnalaimo, chini joto ni saka Isor srabo nai thou. Kathaohmo le chini tuithinai thina tongphi khe ham nai.